Olá pessoal, boas horas! Então, tudo bom? Nhos ser bem-vindo a nha canal e bo ki sa ta ben li pa primeru vez certamente inda bo ka inscrito, então N ta convidau pa bai la di baxu pa kalka na botão vermelho, bata na botão vermelho Klika nel y bu ta ser inskritu nes kanal, ok? Y ativa sininhu tanbe asi pa bu resebe notifikansons. N ta agradese nhos tudu ki sa ta suporta es programa. Y oji artista di dia é. Si omi é paragó, mudjer é kandia Si omi é kaska, mudjer é bianda Si omi é kaminhu, mudjer sta na distinu. Izatamenti, nu sta ben fala un poku di Romeu di Lourdes. Ten faze un poku apanhadu y nu ta ben foka más na si álbum, si primeru álbum. Ok pesoal? Romeu de Lourdes en partikular é un artista ki N ta adimira txeu y si forma di skreve. El tanbe pa alén di múziku é konpuzitor y grandi poeta. É la ki el kumesa na poezia, ta faze si refleson na kadernu y dipôs el pega si gitara y kumesa ta faze strivimentu, prende y Odja, dipôs nos en públiku nu ben konxe-l na Talento Strela, un prugrama ki ta pasaba na nos tilivizon, ki kontise na Parki 5 di Julhu. La Romeu imusiona povu, pamodi kuzê? Tanbê el ta lebaba si si múzikas própi, kel ki el ta skrebeba, di si otoria, i pur isu el konkista povu kabuverdianu i públiku nu jeral. N ta lenbra pasaji ki el faze, ki el faze, ki el kanta kel múzika Mudjer. Ah, un inu pa mulher ki Romeu faze na palku 5 di Julhu y ki faze públiku arepia y sertamenti kel dia ovi aplauzu y gritus nunka antis vistu na kel na kel palku, ka simé? Nton pesoal, kel-li é un pikenu apanhadu di ken é Romeu. Pa mi un artista muitu umanu y y sinplis y alvês sinplisidadi Pa bo pode ser un kuza fásil, má pa atinji sinplisidadi é mutu difísil. I Romeu ten es sinplisidadi di kativa pesoa i di kontajia ku se múzika, se fórma di skrebe i tudu más. Agora entranu na se álbun ki da nómi di Amoransa, álbun ki sai na 2018 i ki públiku sobe resebe i ben. I i isu é bon pamodi un artista kabuverdianu ta kanta na nos lingua i ta valgoriza nos kultura. I N ta kridita ma kel álbun ten mutu Kabu Verdi nel, bu sa persebe? Romeu sobe riprizenta nos nos Kabu Verdi na kel álbun. Tantu stilus, jénurus ke ke skodje, desdi batuku, funaná, morna. Nton e mostra di si ma el é un artista versátil ki ta konsigi adapta na várius jénurus, ka simé? I el sta inda en diskubérta sertamenti di kuzê ki el é. I N ta kridita ma el ten kapasidadi di prósimus ténpu traze novus álbun, ken sabe sô di batuku, ka simé, ô un funaná na se stilu. I nu ta kridita nisu. Pa fala sobri amoransa, amoransa kuzê ki nu ta atxa nel? Nu ta atxa Kabu Verdi, sima dja N rifiriba antis, i temas ki skodje. Óras ki bu para pa odja, bu ta odja imajen, bu ta odja Kabu Verdi. Romeu é un kontador di stória, el é txeu umanu i el ta leba isu na na si múzikas, na si fórma di faze si arti. I N ta ruspeta txeu isu di Romeu i é un pesoa ki N tive oportunidadi di konxe pesoal i kel álbun antis di sai na merkadu dja N tive onra di obiba el i N fla, odja, kel-li ta serba Sucesso! E si ki kontisi. E apesar di ke un artista n pode fla komersial e stilu ke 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 kanta e ka txeu valgoradu na palkus li na na nos tera, ka sima nu sabi muitu ben na ma injustisa ki artista tipu Romeu ta sufri oras ki musikas tradisionais ka ta lebadu pa grandis palkus, festivais undi ki ta lebadu musika mas mexidu ok, ma n ta intende ma produtoris di iventus Debe odja isu komu un oportunidadi di valoriza nos kultura i leba Romeu pa grandis palkus pa mostra ma el ten talentu i i tanbe inspira novus jovens. Ka simé, N ten serteza ma nha fidju, oras ki ben kria, el ta ben kanta muzikas ki Romeu ta kanta, bu ta persebe si jeneru, pamodi Romeu tanbe dja inspiraba na Princesito i na otus ki ta faze muzikas tradisionais. Nton é nisisáriu nu ten isu na kaza, nu mostra nos fidju videos di muzikas tradisionais i valoriza isu, pamodi é kila ki é di nos, é kila ki ta riprizenta-nu la fora. Pa bo pode múzika, es álbum di Romeu pode ka ten txeu signifikadu, má sertamenti pesoas bo ki sta na Fransa, na Purtugal, na Ulanda, na Mérka, simé na paízis i fora di Kabu Verdi, ó ku obi kel álbum, serteza bu sentimentu é alegri, bu ta odja kel tema ki meste fan, Boy ta na fazenda i ki ten kel koru, So birandixi. So birandixi meu, kela é super interesanti kel tema di forma ki Romeu sobi sobi representa Cabo Verde la si sin ka simé kel kel panha karu na na praia i poi ben pa fora i ton tudu kel trajetória i konta stória muitu interesanti tanbe tevi kel koru di Ineida Moniz ka simé super minina. Forti bo é bom e també tem kel música arranja ku mi ke faze ku Princesito super interessanti forma ki ki es konsigi encaixa e faze um tema super bonito e e nta acredita ma ma di kel álbum inda tene txeu música pa explora certamente Romeu ta ben konsigi tem até música kel ki ta fla di di txitxaru fresku ta conta um passagem di um pescador ou Em primera mão el ta konta un mulher, xefi di família, ki perde se maridu i ki tivi ki labuta pa bende pexi pa kria ses fidju. Ka simé, na meiu di tudu kel dizisperu i é isu ki ki é vida di kabuverdianu. Nton kila ki ta ki ta riprizenta-nu i Romeu sobi i ben faze isu. N ka kria longaba más es vídiu, so N kria dexaba li mural pa Romeu di Lurdes i si bo é se fan, Dexa li na komentáriu múzikas di Romeu ki bu gosta más i pamodi ki bu gosta di es artista. I si bu ta admira a un artista en partikular ki bu krê pa nu ben li fala sobri el, dexa tanbê na komentáriu, ok? Romeu, éra sô pa dezeja-bu forsa nes bu prujétu. N sabe ma nes momentu, nes prezenti momentu, bu sta na Europa ta ta spadja bu mensajen i ta leba bu poezia. Kontinua ta faze isu, kel-la ki ta fortifika-nu. É artista móda bo ki ta faze-nu ki ta faze nos stória vali i ki ta faze nos múzika permanese na ténpu. Pamodi nu staba nun fazi fogu, nos jerason sta perdidu i tudu kel ki sta ta ben oji, joven ka sta ta pega pa kel ki é di nos, jenuínu. I kes otu é bon, pamodi kultura é ka estátiku, nu ten ki traze otus, né? Mas tanbe nu pega na kel ki é di nos, na bazi, i nu i nu valoriza kada vez más. I N ta kridita ma ma sô asi nu ta ganha, pamodi un purtugês, un amerikanu, El ta xinti más afinidadi pa stilus ki é propriamenti típiku di nos, pamodi kel ki é ka di nos propriamenti, es ten na di ses. Nton, es ta xinti más interesi na ben kusumi kel ki é di nos mesmu. Nton, muitu forsa i obrigadu pa bo ki sisti es vídiu. Subscribe, dja bu subscreve? Dexa bu komentáriu, dexa kel like, partage. Di nha parti é tudu. Merci! Mudjer ten koroa, sorti más grandi di mundu.